Doedd y teulu ddim am weld neb tu allan i'r tŷ y noson honno, heb sôn am weld yr holl griw gyda'i gilydd. Ond mae'r dynion drwg yn parhau â'u cynllun, ac maent yn benderfynol o ddwyn holl olau a gobaith y pentre bach. Pylu hefyd, mae gobeithion Gavin. O, wi'n lico tywyllwch. Tywyllwch a phŵer. O pan fydd y pŵer trydan yn cyrraedd orsaf leol Dyffryn Aeron, fi, Mister Ŵr, fydd yn rheoli. Ha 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 ha! Allen ni aros yn y cwmni chi, ond sa'i moyn. Mae diffyg sbarc yno chi. Wel, mi fydd e. Ha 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 ha! Dwi ar y llaw arall. Yn drydanol. So, so, ni wedi bod yn smasho bulbs. O'n i'n syr, a, a seithi lampe. Ond mae squatters yn y tŷ teras canol, syr. Rhyw deulu wedi dod o rwle. Squatters? Yn fy nhŷ i? Yn fy HQ newydd i? Dyw hyn ddim yn dderbyniol. Nes fydd yn gallu rheoli pŵer, mae rhaid i ni racso popeth sy'n goleuni'r pentre yma. Bob lamp, bob bylb, mast, cannwyll, matchen, heb ole, heb obaith. Unwaith fydd y dyffryn mewn tywyllwch, allwn ni dowlu'r teulu 'na mas o'r tŷ 'na heb i neb ein gweld ni. Bant â chi, a gwnewch eich gweitha ar racso trydan gynta. Wrth feddwl, sa'i moyn colli mas ar y hwyl. Wi'n dod gyda chi. Dewch! Ie. Mae gan bob tŷ yn y teras atig. Wel na, i ddweud y gwir, mae gan y tai teras un atig. Un atig fawr, hir, heb balis na drws rhyngddynt. A phan mae angen trafod wyneb yn wyneb, gan gadw digon o bellter cymdeithasol, mae ein ffrindiau yn y dyffryn yn ymgynnull yn yr atig. Gavin, wyt ti'n iawn? Achos mae golwg digon pell arno ti. Wrth gwrs bod golwg bell arno fe. Mae fe'n cadw pellter cymdeithasol. Nawr te, ydych chi'n meddwl bod nhw'n iawn? Wel, nawr bod chi'n gofyn, o'n i ddim yn arfer credu, a nawr rwy'n credu mo fi'n credu. Gavin, am beth wyt ti'n barablu? Am beth ych chi'n barablu? Wel, am y teulu bach sydd yn hy Bryngole. O, o'n i'n meddwl bod chi'n siarad am y tylwyth. Wel, odw, a nadw. Ydyn nhw'n perthyn i'r hen wraig oedd yn arfer byw 'na? O, winne'n poeni hefyd, ciwrat. Oes rhywun yn gwybod a oes dodrefn yn y tŷ 'na? O, ges i rhyw gist bach beter ar ôl yr hen ddynes oedd yn arfer byw 'na. Ie, na, na. Wel, fi hwnna ddim lot o iws. Heblaw mae'n gallu troi mewn i y wely, neu soffa, neu ford a chadeiriau. Ie, na, na. Fel rhyw transformwyr. Wel, licen i allu transformo chi, no. Dwi'n credu fe roiai'r gist i'r teulu. Bydd o'n rhywle iddyn nhw gadw dillad a theganau. Syniad da, ciwrat. O, diolch. Ond does dim allweddi gael da fi. Sledge. Gavin! Nage, oeddech chi eisiau fi nôl gordd i agor y clo? O, dim diolch, Gavin. I weud y gwir, mae clo dwbl ar y gist i gael, a dim ond un allwedd sydd da fi. Yn rhywle. O, o ble chi'n meddwl ddaethon nhw te? O, wel, wi ddim yn detective. Ie? Yeah. Fel wedes i, wi ddim detective. Falle dylen ni wneud rhywbeth. A chi'n gwybod, rhywbeth swyddogol. Druan â nhw. Falle mai sgwato maen nhw'n wneud. O, nes i sgwato unwaith, chi'n gwybod, a oedd e ddim yn profiad neis iawn. O, yn ble? Yn y gym. O'n i'n chwys tra bod, oedd hyd yn oed fy nhchwys yn chwysu. O, ie, na, na. Mae rhywbeth yn gyfarwydd am y teulu na sy'n y tŷ. Help! Help! Mae rhywun angen help! Ar y ffôn! Mae bron yma! Be sy'n bron gyrraedd? Delivery Tesco siwr o fod. Y babi, mae e'n dod! Ers faint mae Tesco's yn delifro babis? O! Reit, pidwch â panico! Pidwch â panico! Plîs pawb, pidwch â panico! Mae eisiau ni rhywun am o'r ambulance! Nagos wir ddim to, ddim tan o'n i'n gwybod y sefyllfa. Nawr te, y pawb i aros fan hyn. O, neu cewch lawr i'r tŷ. Wel, heblaw, heblaw ti Wpsi a Diana. Na, na, ie! Ie, Cywred, byddwch chi'n barod nawr i ffôn yr ambulance, a, a pacso wedyn, sa ti mas ti mas, fel bod nhw'n gwybod ble i ddod. A beth amdana i? Oes bwced a mop 'da ti? Oes. O, gwd. A ddylni mae am oriau. Rhai o griw'r dyffryn yn helpu'r teulu, eraill yn aros yn barod i wneud beth bynnag sydd ei angen wrth baratoi i ddod â bywyd bach newydd i'r byd. Llygedyn bach o oleuni yn niwch y gaeaf. Ond yn ddiarwybod i bawb, mae'r dynion drwg hefyd yn ymhel â diwch, tynnu lampau, rhacso goleuadau, potsian a ffiwsys a mesuryddion tai, sleifio, torri fewn i dai, chwalu er mwyn tywyllu popeth. A rhywbeth ddim yn iawn. A rhywbeth yn bod. A sa i'n siŵr beth. A fi'n siŵr bod Tiny Tychrig gwybod rhywbeth. Tiny Tychrig! Tiny Tychrig! Tiny Tychrig! O, helo bawb. Shwd i chi? O, jiw jiw, mae yna rhyw gosi ar yn rhywun i. O, a rhyw si yn yng nghlust i. O, cwn i off to. O, ers y clo mawr, gan nad yw bobl fod yn rhy agos at i'w gilydd, pob tro mae criw Dyffryn yn galw arnau, Mae'n rhwy'n i'n cosi. Ond sa'n siŵr iawn beth yw'r sŵn ma'n yng nghlust i. Ond mae fel rhyw drôn. Oh, mae fe'n swnio bach fel gafin. O, oh, ouch! Si... O, beth... Si... Si... Si, o, chi'n gwybod beth? Wi'n credu bod na emergency. O, see you later. O. O, gret. Wi wedi bod yn sownd ar lein ddilliad gyda thrones ar 'y mhen o'r blaen, ond dyma'r tro cyntaf i fod yn sownd ar lein drydan gyda drôn yn 'y nghlust. O, wel, am sioc. O, na. Sioc! Wi ar lein trydan! O, help! Help! O, sa'i moyn ffrwydro na ffiwso fel fairy lights! Ond, dalwch sownd eich twtws. Does dim wedi digwydd. Dim sioc. O, o, mae'n rhaid nad oes trydan yn Nyffryn Aeron. Mae yna rhyw ddrwg yn y caws. Wel, neu dyn nhw heb talu fils trydan nhw. Reit, well fi fynd. Very good! Dinistrio a rhagso, malu, malurio. Dinistrio a rhagso, malu, malurio. Clustfeinio, cynllwynio, chwyldro a digio. Clustfeinio, cynllwynio, chwyldro! Tywyllwch dim goleuni yw nod ein cynllun ni. Chwalu'r bylbiau trydan a gole'r Christmas tree. Chwalu'r grid trydanol a rhacso'r ceblau gyd. Chwerthin fyddwn ninnau wrth reoli'r byd. Chwerthin fyddwn ninnau, chwerthin fyddwn ninnau. Rheoli'r byd. Dinistrio a rhacso, malu, malurio. Dinistrio a rhacso, malu, malurio. Clustfeinio, cynllwynio, chwyldro a digio. Clustfeinio, cynllwynio, chwyldro. Tywyllwch dim goleuni yw nod ein cynllun ni. Chwalu'r bylbiau trydan a gole'r Christmas tree. Chwalu'r byd trydanol a rhacso'r ceblau gyd. Chwerthin fyddwn ninnau wrth ni reoli'r byd. Chwerthin fyddwn ninnau, chwerthin fyddwn ninnau, a rheoli'r byd. Dinistrio a rhagso, malu, malurio, clustfeinio, cynllwynio, chwyldro a digio, clustfeinio, cynllwynio, chwyldro. Cracso goleuadau wedi cwblhau, sir. Tynnu ffiwsys adeiladau cyhoeddus wedi cwblhau, sir. A beth am y mesuryddion? Odych chi wedi potio na'i meters nhw iddyn nhw edrych fel lladron trydan? O'n i'n gwybod bod rhywbeth ar ôl i wneud, syr. Ewn ni ati nawr, syr. Yn syth bin. Syth i'r bin fyddi di mynd, Mister Rick, os adi di gwblhau'r tasg. Mae popeth yn barod gen i i ddatgyfeirio'r trydan. Wi moyn eu cau nhw lawr, fesul tŷ, fesul weiren, fesul bylb, fesul switch. Sori syr, gyda popeth oedd yn mynd mlaen es i bach yn confused.